Pamiarsa, cadangan beras ring soang-soang gudang Bulog Provinsi Bali kakantenang kantun aman, sajeroning nagingin pabuat 3 kantos 4 bulan sane jagi rauh. Kahanan inucap mamargi yadiastun rauh mangkin Bulog kantun nyalurang cadangan beras pemerintah, CBP, antuk nagingin wantuan PPKM darurat saking Kementerian Sosial, Kemensos. Bantuan beras ring PPKM darurat antuk 10 kilogram majeng 217.000 keluarga, keluarga penerima manfaat KPM, utawi kasalurang makatah 200.000 ton, stok utawi cadangan beras janten kantun masisa atengannyane. Katarkayang sisa kawentenan inucap sida nagingin program Kemensos kantos 4 bulan sane jagi rauh. Yening nenten wenten pabuat ring kahanan mangkin sane nadak, indik kawentenan beras mangdane nenten kajejehang, santukan Bulog nglaksanayang manajemen stok. Kawentenan beras ring gudang Bulog nenten sida kantos kosong. Stok inucap pacang kawewehin malih, nglintangin pawewehan saking pusat, panyiagayan beras lokal utawi ngawigunayang asil panen petani lokal. Nampenin kahanan sakadi punika, sadurung 3 utawi 4 bulan inucap, stok beras sane kantun masisa tiosan ring pabuat PPKM darurat pacang kawewehin malih. Stok utawi cadangan beras mangdane nenten kantos kosong, tur setata antuk kualitas sane becik. Umar Syarif ngawewehin galah kantos Desember sane jagi rauh indik serapan beras utawi panyiagayan anut saking asil panen petani lokal, Bulog Bali nargetang kantos 500 ton. Target punika sampun mamargi kantos 2.000 ton. Pengadaan beras akehan rauh saking serapan hasil panen petani ring Kabupaten Tabanan. Manik Bisnis Bali nguningayang.